Сәлам республика. Хаума Башкортстаныбыздың бердәм халкы тура эфир студияһында һеҙҙең менән Наил Юнусов һәм Ғалия Вахитова. Сәлам республика проектының беҙ бергә этабын ҡарайһығыҙ. Ошо этап сиктәрендә аднаһына бер тапҡыр ырыуҙар ҡорон ойошторабыҙ. Бөгөн һүҙ Ғәйнә ырыуы хаҡында. Ғәйнә ырыуы вәкилдәре ниндәй биләмәләрҙә төпләнгән, телмәр үҙенсәлектәре, шәхестәре, тамға, гербы, тарихы барыһы хаҡында һөйләшергә тырышырбыҙ. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, әңгәмәгә һеҙ дә ҡушыла алаһығыҙ. 2-925-925 телефон һандарына шылтыратып фекерҙәренән бүлешергә мөмкин. Я WhatsApp каналына хәбәрҙар яҙып ебәрергә шулай уҡ мөмкин. 8-937-30-77 телефон һандары һәр ваҡыттағыса һеҙҙең экрандарҙа. Бүгенге программаны ғәҙәттәгесә ҡунаҡтарға һәм видео яҙмаларға бик бай буласаҡ. Беҙҙең менән шулай уҡ Пермь крайынан бәйләнешкә сығасаҡтар Skype аша барыһы ла алдағы минуттарҙа. Әлегә әйҙәгеҙ әле ҡунаҡтар менән ихлас менән һеҙҙе таныштырабыҙ. Студиябыҙҙа ҡунаҡта БДУ-ның тарих һәм дәүләт идараһы институты доценты, филология фәндәре кандидаты, тарихсы Искәндәр Рәсүл улы Сәйет Батталов. Һаумыһығыҙ. Әйлиртә, шулай уҡ Рафил Рифғат улы Аҫылғужин, фәлсәфә фәндәре кандидаты. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Ихлас менән сәләмләйбеҙ һеҙҙе. Әйтергә кәрәк, 18 март көндө Пермь крайында беҙҙең милләттәштәр анда Ғәйнә ырыуы ҡоръя үтте. Әңгәмәне ошонан башлайыҡ. Бүгін һәм иртәгә 2 көн беҙҙең ғалимдар, минең коллегалар Ғәйнә крайына сыҡтылар. Бардар районда 2 ауылда улар төрлө саралар үткәрәләр инде тарихҡа бәйлеп, шул йыйын йыйып һәм беҙҙең гербты, йәғни эске башҡорт телендә шиғар ҡабул итәсәктәр тип ышанабыҙ. Һәм төрлө мәсьәләләр ҡарала. Бөгөн һәм иртәгә 2 көн эш була. Бер нисә ырыуҙарҙың ҡорҙары үтеп китте бит инде. Һеҙ фекерҙәрегеҙҙән бүлешегеҙ әле. Ниндәй көтөлгән һөҙөмтәләр бирәме? Әлбиттә, был оло эштең бер нисә йыл эш дауам булып тора һәм бик мөһим саралар хәҙер үткәрелә. Беләбеҙ, уже Янау районында үтте, Уран ырыу йыйыны, Асҡында үтте, балыҡсылар йыйыны, Ҡарайҙелдә һәм башҡа райондарында үтте йыйындар һәм беҙ әлбиттә ҡыуанабыҙ. Һәйбәт үтәләр был ваҡиғалар. Халыҡ әүҙем ҡатнаша, урындағы халыҡ күп уртаҡ фекергә киләбеҙ. Урындағы халыҡ фекерләрен әйтә һәм туплап беҙ эште дауам иттербеҙ. Искәндәр Рәсүл, һеҙ фекерҙәрен ортаҡлашағыҙ менән ошо әһәмиәте тураһында, ырыуҙар ҡороноң? Хәҙер үткәрелә торған ырыу йыйындары улар бик фәһемле һәм әһәмиәтле, сөнки улар беҙҙең боронғо йолабыҙҙы тергеҙә, башҡорт халҡының борондан килгән үҙенсәлеген тергеҙә, сөнки башҡорт халҡы борон-борондан элек-электән ырыуҙарҙан торған һәм бына ошо ырыу бүленеше, ошо ырыу ҡоролошо һаҡланғас, ул мәғәнәле тимәк була һәм дә ул бына беҙҙең халҡыбыҙҙың ысынлап та тарих аша нисек үткәнен бик һәйбәт сағылдыра. Икенсе яҡтан иһә ошо ырыу йыйындары улар граждандар йәмғиәтенең яңы институтын тәшкил итәләр һәм кешеләр төрлө райондарда йәшәгән, төрлө шарттарда йәшәгән кешеләр бер-береһе менән тығыҙ аралаша башлай, үҙҙәренең проблемаларын, тәүсиратта мәҙәниәт өлкәһенә, телде һаҡлау өлкәһенә бәйле проблемаларын сисә башлай һәм дә бына ошо хәрәкәт республикаға бик файҙалы булыр тигән өмөттәмен. Бүгін Ғәйнә ырыуы тураһында һөйләшәбеҙ һәм ырыуҙар араһында иң өйрәнелгән ырыуҙар береһе тип әйтеү дөрөҫмө? Дөрөҫ дип әйтергә була. Ул урыс ғалимдары ла уны күптән өйрәнде. Кемлер Попов-тан башлап, Руденко һәйбәт өйрәнде уны. Хатта Башкир итгән китапта күп кенә һүрәттәр, Ғәйнәләр тураһында. Һәм был эш дауам итте. Беҙҙең башҡорт ғалимдары. Раил Гимриш Кузеев, әлбиттә, улар тураһында һәйбәт яҙҙы. Анвар Закирович Асфандияров һәм башҡа. Ни өсөн тап Ғәйнәләргә шундай ҙур иғтибар? Сөнки Ғәйнәләр башҡорт халҡының һәм ғөмүмән алғанда хатта төрки халыҡтарының донъяһының иң төньяҡтағы өлөшө. Улар бик байтаҡ ҡына ваҡыт изоляцияла үткәргән һәм бик күп боронғо һыҙаттарын һаҡлаған. Шуға күрә шундай географик яҡтан тығыҙ, тарихи яҡтан үҙенсәлекле ырыу ул ғалимдарҙың
игътибарын үзенә ялеп итә. Чөнки бына шундай үзенчәлекле изоляциялары һәм дә компакт ыру булып торалар гәйнәләр. Башласа Пермь краенда яшәйләр бит инде. Пермь краеның Барда районы, шулай ук Свердлов өлкәһендә, шулаймы? Дөресме? Әлбәттә, әлбәттә. Һәм Башкортстанда ла кайһы бер төбәкләрендә бар тинегез. Тәүдә башлайык Пермь өлкәһендә, Барда районында гәйнәләрнең 90% Барда халкы, Барда районы халкы ул әлбәттә гәйнә башкортлары. Барда районыннан тыш Пермь краеның Пермь районында мына пригородный зоналар бар, анда 2 авыл, Башколтаево, элек Башкирское Култаево дип атагандарына, һәм Кояново, Коянка, билдәле олы башкорт авылдары, олар 30-35 чакрым Пермьдән. Мына хәзерге заманда мына мин Булгаковдан килдем монда студияга. Мына Булгаково, Уфа арага мына шуны пригородный зонада шунда яшәйдер, һәм Свердлов өлкәһендә әлбәттә алар яшәйдер. Кайбер бер кыш ру башкортларының ерләрендә яшәйдер. Уфа Шегири, Шәкүр авылларында һәм башка авылларында, һәм айрым бер авыл бар, Бисер гәйнә элек атагандарны, Бисер гәйнәләр. Бу Свердлов өлкәһендә. Һәм Башкортстанда Башкортстан, хәзерге Башкортстан республикалары, алар Тәтешле районында, мәсәлән, Буль-Кайпан авылы бар. Анда 3 өлештән тора бу авыл. Бер өлештә Кайпан таныптар, Кайпан башкортлары, бер өлештә мишәрләр, өстен бер өлеш һәм өстен бер өлеше гәйнәләр яшәйләр. Мәсәлән, районда алар бар, Кургат авылы мәсәлән, һәм Дим буенда. Минем Дим буеннан, безнең Дим буенда Гәйнә Ямак дигән авылы бар, аның выселыгы Мавлюкай гәйнә бар, Таукай гәйнә бар, һәм Бишбүләк районында бер авылы бар, Минюс Москва, анда ла гәйнәләр яшәй. Шулай киң таралган. 90%-тан артык именно Барда районында яшәйләр. Пермь краеның Барда районында. Гайна ырауның килеп сыгу тарихына килгәндә. Гәйнә ырауының килеп сыгышы борынгы тарихы әлеге вакытта тиешлесе өйрәнелмәгән, чөнки язма мәгълүматлар әз, археологик һәм этногенетик мәгълүматлар улар бик үк информатив түгел. Әмма нимәне әйтеп була, гәйнәләр ошо Урта Уралдың, Көньяк Уралдың иң ысынлап та элек-электән яшәгән халкының буындары булып торалар. Улар якынса бына 700-1000 ел элек төрки теленә күчкәннәр һәм элек-электән үзләре биләгән территорияны биләйдәр. Уларның генетик туганлыгы байлар башкортлары менән күзәтелә. Байлар башкортлары хәзерге Башкортстанның иң көнбайышында яшәйдәр һәм Татарстанның көнчыгышында. Һәм Кошсору башкортлары менән улар элек гәйнәләр менән сиктәш булгандар. Хәзер инде Свердловск өлкәһендә һәм өлешләтә Башкортстанның берничә көнчыгыш төньяк районнарында бар. Гәйнәләр сынлап та уларның телдәренә килгәндә, улар 14-15 буаттардагы тел торышын хаклагандар. Шуңа күрә бына гәйнәләрнең барлыкка килеби ошо вакытта инде тамамланган булган. Буны инде ышаныслы итеп әйтеп була. Шудагыла бик кызык язма сыганактарга күрә гәйнәләр элек тагыла төньяктарак яшәгәннәр, ягъни Тул буенда уларның хәзерге Асаба ере, әмма улар хуң гына урнашкандар, элек хатта Пермь калаһының төньягында яшәгәннәр, Ачор калаһы эргәһендә, Каманың урта агымында һәм кайһы бер язмаларда хатта Соликамскүйәденә караган башкортлар бар. Улар да гәйнәләр. Ягъни уларның территориясы күпкә киңрәк булган. Хәзер инде бына ул тыгыдайган һәм тәү сиратта Барда районы менән тап килә. Әйткәндәй, Гайна башкортларының авыл тел жадында бернисә легенда хакланган, уларның килеп сыгышы турында, һәм әле без һезгә хөрмәтле кунаклар һәм тамашачыларыбызга ошо бер легенданы тыңлап үтергә тәкъдим итәбез игътибар экранга. Гайна ырау башкортларында ошондай легенда хакланган. Борон заманда агалы-кустылы Гайна һәм Айна исемле батырдар яшәгән ти. Гайна ырауы төпләнәсәк ердәргә улар боландарга атланып килгән. Ул заманда дөнья дөм караңгы булган. Чөнки кояшты аждаһа урлаган ти.
Батырҙар ҡояшты азат итеү ниәте менән аждаһаға ҡаршы сыҡҡан. Ҡаты алышта еңеп, ер шарына көн яҡтыһын ҡайтарған. Донъя яҡтырғас, Толва йылғаһы буйҙарының матурлығына һоҡланған ти Ғәйнә Батыр. Һәм ошо ерҙә ҡалыр булған. Бында төпләнгән халыҡ тап унан барлыҡҡа килгән. Ғәйнә ырыуы башҡорттары булған ул, ти легенда. Мына ысынлап та Толва йылғаһы тип һөйләйҙәр, уны Ғәйнә башҡорттары Тол йылғаһы тип йөрөткән һәм үҙҙәрен Тол буйы башҡорттары тип йөрөткәндәр. Дөрөҫ әйтәме, Искәндәр? Әйе, дөп-дөрөҫ. Әйҙәгеҙ Ғәйнә ырыуының килеп сығыш тарихы тураһында Рәфир Рифғатович Дауам иткән. Мына Искәндәр Расулович әйткәненә мин ҡушылам. Әлбиттә, беҙ ДНК анализ үткәрҙек. 2012-14 йылдарҙа беҙҙең команда бөтә башҡорт ырыуҙарын тикшерҙе. Әлбиттә, Ғәйнәләрҙе лә тикшердек. Һәм мына Искәндәр Расулович әйтте бит, мына уларның бәйләнештәре кемгә кем уларға яҡын, уларның нисек таралыуы һәм ниндәй ырыуҙарға улар яҡын. Мына әйтте бит, байлар ырыуына, ҡошсо башҡорттарына уларның тығыҙ бәйләнештәр бар. Әлбиттә, һәм был ДНК уны күрһәтте. R1B уларның ДНК-һы. Ошо минең ҡулымдағы ҡағыҙ оштуралай. Тамашасылар улар күрһәтеп үтәйек. Был һеҙҙең ғилми хеҙмәттең һөҙөмтәһе итеп әйтәйек. Әлбиттә, китаптарда, башҡа китаптарда да бар. Күп томлы башҡорт ырыуҙар тарихи китабында һәм ошо брошюраларда ла. Был картала ниндәй биләмәләр күрһәтелгән? Мында Ғәйнә ырыуының төпләнеү ерҙәре. 100 йыл элек Ғәйнә ырыуы башҡорттарының вотчина ерҙәре күрһәтелгән, мына билдәләнгән. Оларҙың анда описание эшләгәндәр. Һәм был беҙҙең Ғәйнә краеведтары барда беҙгә ошо һүрәтте ебәрҙеләр. Һәм был ошо брошюраға уларҙы ҡуйҙыҡ. Һәм шуны әйтергә кәрәк, был брошюралар әлбиттә беҙ урындағы краеведтар менән, урындағы ғалимдар менән тығыҙ бәйләнештә, һәм улар бергә эшләйбеҙ быны. Әйткәндә, мына ошо брошюраның исем туйы презентация тап бөгөн Ғәйнә ырыуы ҡорында ла ҡараласаҡ, шулай бит? Әлбиттә, минең коллегалар ошо китапты, брошюраларҙы алды һәм анда уларҙы тәҡдим итә һәм тарата. Беҙ аңлайбыҙ, инде Башҡортостандың ғалимдары даими рәүештә шөғөлләнеп килә. Урындағы ғалимдар улар күпме? Һәм ошо тарихты өйрәнеү буйынса ниндәй өлөшөндөрөлә? Әлбиттә, рус ғалимдары Пермдән, Черных мәсәлән, беҙгә һәр ваҡыт ярҙам итә. Телевизион тапшырыуҙар эшләгәндә улар әлбиттә консультация эшләйҙәр беҙгә, һәм беҙгә архивтан материалдар бирәләр, һәм төп беҙҙең ярҙамсы инде булып тора краеведтар, урындағы краеведтар, уҡытыусылар, краеведтар, пенсионерлар беҙгә материалдар табып, шәжәрәләрҙе табып, төрлө нәмәләр күрһәтеп, һәм уларҙы тырышабыҙ беҙҙең китаптарға, брошюраларға ҡуйырға инде. Хәҙер мына сираттағы һүрәтте тағы тамашасы күрһәтәбеҙ. Был инде Пермь крайы башҡорттарының традицион кейеме тураһында һүҙ бара. Иғтибарман ҡарағыҙ. Аҙаҡ инде беҙ уларҙың биҙәүестәре тураһында әйтеп үтербеҙ. Мына шул кейемдәренең үҙенсәлектәренә лә шулай баҫым яһап үтәйек. Был әлбиттә беҙгә ярҙам иттеләр. Ундағы халыҡ, барда музей директоры Альберт Махмудов, һәйбәт егет, ул һәр ваҡыт беҙгә ярҙам итә. Материалдар бирә, һәм мына ошо текст уныҡы, ул да фото һүрәттәр уныҡы, ул да беҙгә бирҙе. Артаман милли биҙәктәренә шулай иғтибар итәйек. Милли биҙәктәренә ҡарағанда, теге ҡайһылары ул беҙҙең традицион милли биҙәктәргә оҡшаған, барыбер теге айырма ҙур ғына шикелле. Үҙенсәлеге әлбиттә булып тора. Беҙ ошо үҙенсәлектәре күрһәтергә тырыштыҡ. Ҡайһы бер сығанаҡтарҙа Ғәйнә ырыуы вәкилдәре беренсе башҡорттар тигән мәғлүмәт бар. Был дөрөҫмө һәм ҡайҙан килә был фекер? Искәндәр Расулович. Был фекерҙе дөрөҫ тә булмаған тип әйтеп була, сөнки бер яҡтан ысынлап та арҙаҡлы ғалимыбыҙ, этнологыбыҙ Раил Ғүмәр улы Күжеевтың фекеренсә, Ғәйнә ырыуы башҡорт исемен йөрөткән, башҡорт халҡының нигеҙе булған ырыуҙар союзының составына ингән һәм тимәк бына башҡорт халҡы ойоша башлау менән ул инде
инде башкорт халкының бер өлеше булып торган. Ягъни улар ысынлап та, әгәр дә был концепцияга караһак, уга ышанһак, гәйнәләр ысынлап та элек-электән бурын-бурындан башкорт халкының аерылгыһы бер өлеше булып торган. Икенче яктан караганда, хәзерге уларның биләгән территориялары, улар ысынлап та тарихи Башкортстандың, башкорт иленең төньяк капкаһы булып торалар. Әмма гыйлем ягынан караганда, хәзерге торышга күзелгәннән караганда, башкорт халкы элек-электән горизонталь булып оешкан, ягъни бөтә ырулар бер-беренә тиң булган, һәм дә ошо тиңлек күзлегеннән караһак, башкортта беренче һуңгыһы юк, чөнки бөтәһе лә тигез, бөтәһе лә башкорт, бөтәһе лә үз халкының аерылгыһы өлеше булып тора. Һез дә шәхсән үзегез был фикер белән килешәһегезме? Мин шәхсән гәйнәләр менән бик күп аралашам, гәйнәләр менән бик күп эшләйм. Шулай килеп сыга, шуга күрә минең өчен гәйнәләр инде улар башкорт халкының бик типик вәкилләре булып торалар. Ягъни бына башкортта нимә бар, ул гәйнәләрдә икеләтә сагыла. Ягъни милли характерыбызның бөтә хадаттары уларда бик сагыу, шундай русча әйткәндә подчеркнутый рәвештә сагылалар. Ягъни акыллылар искиткес акыллы, конфликтный кешеләр киренсе, шул ук безнең дусыбыз, ярдәмчыбыз Гайна музей директоры Альберт Махмудов, уны бөтәһе белә дип әйтеп була. Ул Гайна крае паблигының администраторы, бына ундала, бына ошо характерның үзенчәлекләре бик асык сагыла. Һәм менә хөрмәтле достар, без бер ничә минуттан Пермь крае менән әйтик битне бәйләнешкә сыгабыз һәм Пермь крае башкортларының диалекты һөйләш үзенчәлекләрен дә ишетәсәк үзегезнең колактарыгыз менән безнең студия кунаклары белгечләр уларга анализ бирделәр һәм ошо диалектның өйрәнү үзенчәлекләре турында тукталырга исәп тотабыз. Шулай һәр вакыттагы Гайна руы гербының проектын һезгә күрһәтербез, әдрәк аңлатып үтербез. Мәскәүгә ла безнең бәйләнешкә сыгасак. Һәм әлбәттә бу руга хас шәхестәр турында да һүз булыр, бездән аерылмагыз. Сәлам Республика программы үз эшен артабында дәвам итә. Бүген һәм иртәгә 17-19 мартта Гайна ыру вәкилләре Корыя күләмле сара алдынан ыру тарихы үткәне бүгенге һәм дә ардаклы шәхестәре турында һөйләшәбез. Студиябызда кунакта тарихчылар, БДУның тарих һәм дәүләт идараһы институты доценты, филология фәннәре кандидаты Искәндәр Расулова Сәйд Батталов һәм фәлсәфә фәннәре кандидаты Рафил Рифгатуллы Асылгужин. Безнең белгечләребез бит ентеклегенә Гайна ыру турында тарихы күбрәк һөйләп бирделәр. Программабыз бул эшендә ырудың шәхестәренә без игътибар ялып битергән ният тотабыз һәм әлбәттә Гайна ыру вәкилләре үзләренә лә һүз бирербез. Безнең менән Пермь крае башкортлары корылтайы рәисе, крайның җәмәгать палата әгъзаһы Расил Тимиргази улы Мөхәммәтьянов әле безнең менән бәйләнешкә сыга. Игътибар, бергәләп тыңлаек. Безнең Пермь краенда бүгенге көндә 32 меңнән ару башкортлар яшәйләр. Соңгы перепис буенча Олар арасында танып ыру башкортлары, Катай ыру башкортлары, шулай Гайна ыру башкортлары. Гайна ыру башкортлары Пермь краенда 70% тәшкил итә. Инде Гайна ыру башкортларының нинди йолаларына килгәндә, иң борынгыдан калган йолаларның берсе башкортларның Йыйын дип аталган. Менә Гайна башкортларында Йыйын дигән исем белән алар ел сайын үзләренең сабантуйларын Йыйын итеп үткәрәләр. Инде без Пермь крае башкортлары корылтайы һәм Гайна ыру башкортлары аерым икенче көнне Гайна Йыйыны үткәрәбез. Үдек авылы электән кантон Гайна ыру кантоны булган, кантонның баш каласында Үдек авылында үткәрәбез. Безнең Гайна ыру
обществосы 2015 елны біз ұйыштырған едік. Шул елдан башлап біздің Пермь крайында шушы Гайна руы обществосы біздің Пермь крайы құрылтайының составына кіріп структурный подразделение болып біздің Пермь крайы составында. Енді біздің Пермь крайында біз көп кенә шәхесләрнең истәлекләренә саралар, мероприятиялар, китаптар эшләйбез. Соңгы 3 елда Башкортстан хөкүмәтенең һәм Башкортстан җитәкчелегенең гранты буенча без билдәле шәхесләрнең истәлегенә стендлар эшләдек, такта ташлар куйдык, без куйдык. Менә үткән елны без Туктамыш Ишбулатовка без куйдык. 2007 елны біз Исмагил Тасимовқа такта таш мәктәпкә аның туган авылына, Куян авылына куйган идек. 19 елда біз 10 стенд эшләдек. Билдәле шәхесләр буенча иң беренче стенд безнең гайнәләрнең легендасыннан алынган, гайнәләрнең Пермь краенда ничек барлыкка килгәннәр, буланга атланып, гайнә белән әйнә килгән, аларның турында. Икенче стенд безнең менә шу история буенча 1812 елда Ватан сугышында гайнәләрдән катнашкан 11 Россия хөкүмәте белән бүлекләнгән 11 сугышчыларга бирелгән медальләр бирелгән кешеләрнең исемнәре кергән шул стендка. 3нче стендта безнең Салават Юлаевның полковниклары арасында булган гайнәләрнең исемлекләре язылган. Анда да гайнәләр арасыннан 4 полковник булган. 4нче стенд безнең Исмагил Тасимов турында. Исмагил Тасимов Пермь краенда Россияда беренче институт ачкан, технический институт, рудопромышленник. Туктамыш 5нче стенд Туктамыш Ишбулатов турында. Туктамыш Ишбулатов гайна волосында 20 елдан ашу старшина булып торган, шулай ук бүтән башкортлар вәкиле булып депутат уложенный комиссия булган. Бүгенге көндә безнең курултай гайнәләр халкым телем алтын китапларда дигән зур проект яздык. Шушы проект Башкортстан башлыгының гранты буенча, шушы грант буенча без Туктамыш Ишбулатовның бюсты янына яңадан алтын китаплардан информация стендлар, китаплар, алтын китаплар куячакбыз. Шушы алтын китапларда мин югары әйтеп киткән стендлардан информациялар булачак. Халык шуларны күреп, ата килеп Туктамыш Ишбулатов янына бу кем дип йөриләр. Шулай итеп без гайнәләрнең үзләренең рухына кирегә кайтарырга тырышабыз, уларны укытырга тырышабыз. Үткән ел без 10 мәктәптә гайнәләр халкым телем тарихым дигән методик пособиялар чыгарып укыттык. Шулай гайнә телендә без китаплар чыгардык, сборник стихов, гайнәләрнең сүзлеген чыгардык, Акбузат журналына приложение эшләдек. Шулай итеп гайнәләр безнең Пермь краенда яңа вектор развития дип әйтәйек русча әйткәндә алалар, үзләрен без башкортбыз дип таный башладылар. Зур итеп рәхмәт, шулай итеп Расил Тимиргазы улы Мөхәммәтянов булды. Пермь крае башкортлары курултайы рәисе, крайдың җәмәгать палатаһы агзаһы бик йөкмәткеле итеп Пермь краенда инде шунда бик яхшы эшләр башкарылып торганда һөйләне, шәхесләр торганда әйтеп бетте Расил Тимиргазы улы һүзләренә. Кушып әйтер мәгълүмат һүзләрегез бармы?
Расилага дөрес әйтте, күпселек гәйнәләр эшәйне Пермь краенда ул әйтеп үткән Катайдар, таныптар һәм башка вәкилләр улар Пермь үҙендә калала эшләйдер һәм менә башкорттан менә сиктәш районнарда, Куеда районы, Чернушка районында. Чернушка районында анда бар ике олы гына татар авылы дип атайлар, Аминкәй менән Сульмаш. Ошол Аминкәй менән Сульмашта хәзерге вакытта, һуңгы вакытта тоже башкортлар күпләп яшәй башлады. Иң беренчедән булып гәйнәләр. Чөнки ул Чернушканың якында гына тимер станция бар, һәм анда ла башкортлар яшәй. Но дөрес әйтте, 70-80% Пермь краенда гәйнә ру башкортлары. Һәм үзләренең шәхестәрен дә улар онытмайдар, моның һәйкәлдәр, стеллалар куярга тырышалар бит инде. Зур гына эшләр аткаралар. Тагыла гәйнә ру шәхестәре турында Искәндәр Расулуллаев тәһәгән. Гәйнә руынан бихисап тарихи шәхес сыккан, хронологик рәвештә килгәндә, уларның беренчеһе итеп Уракбай Мәмәтов яки Уракбай Мәмәткулов дигән шәхестә әйтер инем. Ул башкорт бейдәренең беренчеһе булып рус дәүләтенә кушылган һәм үзләре биләгән ергә грамота алган һәм дә бына ошо китапта Пермь крае башкортлары китабында уның шәҗәрәһе лә күрһәтелгән. Шәҗәрә Хубихужи Тюмисева дигән атамала. Шуннан һуң тагыла билдәле шәхес Шигир Култаев, ул хәзерге Башкорт Култай авылында яшәгән Пермьдең янында һәм Шигир Култаевтан башланып гәйнә башкорттары бик ире алпавыттар, Строгановтар менән сутлаша башлагандар, үзләренең асаба ерләрен яклап Пермь калаһы янында һәм бына ошо сутлашу процессы 100 елдан ашу дәвам иткән һәм гәйнәләр Строгановтарны, батша алпавыттарын, барондарды ахыр сиктә енгәндәр һәм үзләренең асаба ерләрендә Пермь калаһы янында калгандар. Шуннан һуң ардаклы мәгъдән сыгаруучылар династияһы Тасим Мәмәтов, уның улы Исмәгыйль Тасимов, уның улы Мөхәммәд Рәхим Исмәгыйлев Тасимов, бына улар 18нче буатта Рәсәйнең икътисадына һәм мәгарифына бик зур өлеш индергәннәр, чөнки Исмәгыйль Тасимовтың инициативаһы буенча ул мәгъдәннең һәрбер ботынан бер тин аксаны Тау училищеһына сыгарган һәм ошо Тау училищеһы хәзерге Санкт-Петербург дәүләт Тау университеты булып тора. Шуннан һуң шул ук 18нче буатта гәйнәләр араһыннан старшина Туктамыш Ишбулатов сыккан. Ул Рәсәй дәүләтенә Екатерина батшабикә заманында яңы законнарны сыгара торган уложенная комиссияның депутаты булган, башкорт халкынан 2 депутат булган. Уларның береһе Туктамыш Ишбулатов, икенчеһе Уралар ягы башкортларының вәкиле Бәдәргул Юнаев. Улар икеһе бына ошо бик мөһим закондар сыгару органының эшендә катнашкандар. Шуннан һуң Пугачев полковниктары Адигут Тюмәсев, уның буындары адак улар кантон начальниктары булган 19нчы буатта Әдутовтар гаиләһе. Уларның ошо гаиләнең бер вәкилен Рафаэль Әдутовты һез әлеге вакытта экранда ла күрдегез. Дин әһелләренә килгәндә безнең төбәктә Коръәнгә төрки телендә аңлатма беренче булып язган һәм китап итеп сыгарган Баһадир Шах Суяргол улы Гәйнәви, уның китабы Гәйнәви тәфсире дип аталган. Шуннан һуң 19нчы буаттың 2нче яртыһында Ишан Мөхәммәд Гата Мансуров булган. Ул Зайнулла Расулевтың аркадашы, ул Султанай авылында бик ире яңы сайыһазландырылган мәдрәсә ачкан һәм тоткан. Шуннан 20нче буатта геолог һәм язучы Әзгат Мукатанов һәм башкалар. Улар гәйнә башкортларынан Советтар Союзы герое бер Советтар Союзы герое сыккан. Шуга күрә бына ошо ру күп ханлы булмаһала, зур территорияны биләмәһәлә, халкыбызга ысынлап та бик күп шәхестә биргән һәм мәле лә улар безнең халкыбызның структурасында бик мөһим урын биләй.
Hürmet dostlar, артабан һүҙебеҙ ғәйнә ырыуы гербы тураһында буласаҡ. Ырыуҙың символика хаҡында Рәсәй геральдистары берләшмәһе идаралығы ағзаһы, тарихсы геральдист Кирилл Переходенко һөйләп бирер. Мәскәү ҡалаһы беҙҙең менән бәйләнештә. Иғтибар экранға. Доброе утро. Я Кирилл Переходенко, историк-геральдист, член правления Союза геральдистов России. И сегодня мы продолжаем говорить о геральдике. Сегодня мы поговорим о проекте герба для рода Гайне. Это еще один проект, который мы представляем для рассмотрения на съезде рода. Как и все гербы башкирских родов, этот герб также основан на традиционной башкирской символике, восходящей к народному сказанию Дафтар и Чингис-Наме, согласно которому основатель рода получил особые знаки власти, знаки своего рода от самого Чингисхана. Как говорится в сказании, Чингисхан сказал Буркутбию: «Эй, Буркутбий, пусть твоим деревом будет клен, птицей удот, боевым кличем Буруш, Тамгой Хамза». Таким образом, как и в других гербах, в гербе рода Гайне помещены древо рода, это ветви клена, птица удот и тамга Хамза в виде традиционной геральдической фигуры вилообразного креста. Но в гербе есть и другие фигуры, а именно солнце. Вот эти две кленовые ветви, которые тянутся к солнцу, и черный фон герба, контрастирующий с золотым солнцем, золотыми ветвями, символизируют древнюю легенду рода о двух братьях, основателях рода, вернувших людям солнце. Удот, обернувшийся назад, подчеркивает древность рода. Вообще, птица, сидящая и оглянувшаяся назад, это аллегория не только древности рода, но и сохранившейся памяти рода. То есть, оглядываясь назад, птица перед тем, как продолжить свой полет, смотрит на те совершенные дела, на те годы и столетия, которые, собственно, род уже прожил. Боевой клич Буруш занял свое место в традиционном для герба месте, а именно на девизной ленте. Герб, так же как и другие, дополнен простым бессословным шлемом. Это традиционный элемент герба, указывающий на то, что герб не дворянский, а гражданский, в данном случае родовой. Намет выполнен из кольчуги, подбитой тканью. Кольчуга – это еще один традиционный элемент башкирской символики, определенный Чингисханом для своих биев. Роды, имеющие такие кольчуги, согласно преданию непосредственно от Чингисхана, имеют кольчужный верх и тканевый подбой, собственно говоря, как мы видим. Роды, которые наследуют символику, имеют, наоборот, намет сверхтканевой и подбитой кольчуги, а те роды, у которых нет кольчуги, не было такой, используют полностью тканевый намет. Вот в данном случае мы на гербе видим намет, у которого кольчужный верх и подбой тканевый, потому что, собственно, кольчуга роду была дарована именно самим Чингисханом. Вот. Также символику, как всегда в гербе, дополняют цвета. Это черный, золото, серебро. Как я уже говорил, контраст черного цвета и золота символизирует ту древнюю легенду о солнце, возвращенном людям. Плюс черный цвет – это всегда цвет мудрости, древности, цвет скромности трактуется. Золото часто трактуется как символ могущества, постоянства, богатства. Вот. И серебро – это символ чистоты, благородства, откровенности. То есть таким образом можно трактовать эти цвета. Хотя, конечно, у любого цвета символика очень обширная, в разных культурах она может значить разные вещи, но традиционно мы приписываем цветам такую символику. Вот. Таким образом, мы представляем на суд съезда рода вот такой новый проект герба. Спасибо за внимание. Всего доброго.
Нумаш. Кирилл Викторовичка ҙур рәхмәт әйтәбеҙ. Хөрмәтле ҡунаҡтарыбыҙ, үҙегеҙ фекерҙәрегеҙ менән бүлешегеҙ. Гербты нисек һеҙ ҡабул итерһегеҙме? Беҙ ҡабул итмәйбеҙ. Ҡабул итеринегеҙме? Бигерәк һәйбәт, матур, профессиональ эшләнгән. Яңлашмаһам, ошондай 10 герб әлеге ваҡытта эшләнелер, 10 шиғар эшләнелер әлеге ваҡытта. Һәм июндарда, мына рудар июндарда уларҙы ҡабул итәләр. Сөнки беҙ ученыйлар ҡабул итергә тейеш түгел, уларҙы ҡабул итәләр. Урындағы халыҡ. Тәҡдим итәбеҙ генә. Беҙ тәҡдим итәбеҙ генә. Әйҙә менә телмәр үҙенсәлегенә туҡталайыҡ әле. Сөнки кисә бына бая Рәсиләгә һөйләнеп бит инде, ул миңә әйтте. Әҙәби телдә һөйләйемме, әллә үҙебеҙҙең диалектта һөйләйемме? Бит әлбиттә үҙегеҙ диалектығыҙҙа тип бирҙек, һәм ул бая ишеттек бит инде. Һеҙ ошо диалекттарҙы өйрәнәһегеҙ. Тәү сиратта шуны әйтергә кәрәк, хөрмәтле Рәсил Тимирғәзиевич танып ырыу вәкиле булғас, ул танып һөйләшендә һөйләшә. Асыл шундағы ерле гәйнәләрҙең телмәре уныҡынан да айырыла. Нимә менән айырыла? Беренсенән, уларҙа бик боронғо һуҙынҡылар системаһы һаҡланған. Йәғни беҙҙең әҙәби телдә иң әүҙем һуҙынҡы булып торғанда, уларҙа һуҙынҡыһы. Йәғни бәләкәй түгел, бетекей менән йәки белән түгел, беле һәм башҡалар. Шунан уларҙың телендә жөөнө бик әүҙем ҡулланыла, йәғни жиңел, жиде, моржа кеүек һүҙҙәрҙә. Шунан һуң беҙҙең с өнө гәйнәләрҙә йомшаҡ ш рәүешендә ҡулланыла, уны күрһәтеп тә булмай. Грамматик үҙенсәлектәре бик үҙенсәлекле, сөнки, мәҫәлән, минеке китап һәм шул уҡ ваҡытта башҡорт ҡыҙ мәҫәлән. Шуныһы ла бик ҡыҙыҡлы, улар үҙҙәренең телен аҡларға теләйҙәр, уларҙың иғтибары телгә бик ҙур. 2 тапҡыр гәйнә һүҙлеге сыҡҡайны, үҙҙәренең диалект үҙенсәлектәрен сағылдырған. Хәҙер Бардала бик ҡыҙыҡ кеше йәшәй, рәссам һәм дә яҙыусы Наил Габдушев, ул үҙенең диалектында бик патриотик рухта шиғырҙар яҙа. Шуға күрә гәйнәләрҙең телен хатта әҙәби микротел тигән термин бар, тип атап була. Һәм ул ысынлап та уны һәр хәлдә хөрмәт итергә, һаҡларға кәрәк, сөнки ул беҙҙең тел яҙмышын аңлауға бик мөһим. Пермь крайында йәшәүсе милләттәштәребеҙҙең телмәрҙәрен тағы яна берҙе ишетергә тәҡдим итәбеҙ. Беҙҙең менән бәйләнештә Пермь крайы ғәйнә ырыуы вәкиле, Пермь крайында йәшәүсе Гүзәлиә Танғым ҡыҙы Апкина, ул үҙенең шәжәрәһе тураһында һәм үҙе йәшәгән Ҡуян ауылы тураһында һөйләп бирер. Әйҙәгеҙ бергәләп ҡарайыҡ. Каянова һәм Башҡултай ауылы халыҡлары төньяҡ башҡортларының гәйнә халҡына керә. 1701 йылына Тасим Маметов дигән кеше гәйнә халҡының хоҡуҡтары язылған грамота ала. Шул ваҡыттан соң Каянова ауылы Тасимка дип атала башлай. 18 ғасырда Урал металл табу промышленность үзәгенә әйләнә. Безнең ауыл җирләрендә руда табыла. Шул руда промышленниклар арасыннан иң таныҡлы чығыуы белән Каянова ауылынан булған Исмаил Тасимов була. 1834 йылда халыҡ санын исәпкә алыу буйынса Каянова ауылында 2000-нән күберәк кеше йәшәгән. Аның яртысынан күберәге башҡорт булған. Каянова ауылы тарихы Россия тарихы белән бәйләнгән. Ауылдан танылған Сибир тракты үтә. Аны Екатерина II салдырған. Шушы юл буйынса күп күренекле кешеләр Достоевский, Чернышевский, Радищев монда үткәннәр. Монда туҡтап, Каяновада туҡтап ял итеп алғаннар. Хәзерге көндә Каянова Пермь шәһәренән йыраҡ түгел башҡорт ауылы. Безнең хәзерге тормош һәм буласаҡ тормош ауылыбыҙның тарихы белән ныҡ бәйләнгән. Ауылда 1500 кеше йәшәй. Ауылыбызда аларның 90% башҡортлар һәм татарлар. Ауылыбызда яңа мәктәп, балалар баҡшасы, мәҙәниәт йорто, врачебный амбулаториябыз бар. Ауылыбызда үзебезнең ғөрөф-ғәҙәтләрне саҡлап ҡалырға тырышабыҙ. Мәҙәниәт йортонда музейыбыз бар. Анда балаларны халыҡ ижады һәм орнаментлар белән таныштыралар. Төрлө бәйрәмдәр, фестивалдәр үткәрәбез. Аларның арасында Сабан туйы, Кәкүк шәйе,
Район өлкә конкурсларында катнашабыз. Күбрәк башкорт мәдәниятен күрсәтәбез. Шишмә фольклор коллективы, балалар коллективлары, башкорт һәм татар җырларын, биюләрен башкара. Күрше авылларга да барып концертлар куябыз. Анда башкорт һәм татар костюмнарының орнаментлары белән, гореф-гадәтләре белән таныштырабыз. Уфадан хореография, курай, җыр буенча мастер-класслар үткәрелә. Пермь башкортлары курултайы белән тыгыз элемтәдә яшибез. Пермь районында да инде 15 ел курултай эшли. Менә быел гына гаилә шәҗәрәсен төзә башладым. Бу эшне алга таба да дәвам итәчәкмен дип уйлыйм. 5нче буынга җиттем инде, алга таба күз күрер. Пермь крайының Қоян ауылында яшәүсе Гүзәлия Апкина өчен ауылының авылының әдрәк тарихында һөйләп бирде. Ысынлап та урындағы халық үзенең шәҗәрәһе менән нык кызыксына башланы дип әйтергә мөмкин азакы елларда бигрәк. Әлбәттә без күп йөренек анда, һәр авылда йөренек, Култайдан, Қояндан башлап, Бардар районынан бөтен авылларда йөреп сыктык. Шуның менән менталитеттер безнең өчен якын. Аларның саф башкортлар, алар конкретный менталитет менә Баймак менән Барда йөргәндә, менә шул ук башкортлар, әмма телләре сәләгенә бар. Һәм күп кенә безнең менә йөргәндә олы яшьтәге апайдар, әбиләр, агайдар безгә шәҗәрәләрен күрһәттеләр. Үзләренең дәфтәрләрен күрһәттеләр. Дәфтәрдә күп кенә һүзләр, менә һүздә булмаган һүзләр, менә безнең борынгы башкорт һүзләре шундый тәрҗемә бирделәр, безгә күрһәттеләр һәм без уларда шул йынтыкка әзерләйбез. Һәм аларның бигрәк патриотик һәм безнең ышанычлы киләсәге менә барды башкортларның, алар хакланасак, чөнки анда шундый патриотик башкорт рухлы башкортлар яшәй. Афарин тибәйтә, сезгә алып барган эшләрегездә, эзләнүләрегездә, тикшеренүләрегездә уңышлар теләйбез һәм хәтерегезгә төшерәбез, хөрмәтле дуслар. 17 һәм 19 март көнде әлеге мәлдә Пермь краенда Гайна ырыуы башкортлары коры бара. Унда безнең республикан делегация катнаша. Кор матур тәэсиратлар калдырыр дигән ышаныстабыз. Студиябызда кунакта БДУның тарих һәм дәүләт идарәһе институты доценты, филология фәннәре кандидаты, тарихчы Искәндәр Рәсүлулла Сәйд Баталов булды һәм фәлсәфә фәннәре кандидаты Рафил Рифгатулы Асылгужин. Уңышлы көнегезгә. Комментарийгә рәхмәт. Гайна ырыуына багышланган программаны һезнең өчен Наил Юнусов һәм Галия Вахитова алып барды. Яңнан күрешкәнгә тикеләм һау булашабыз. Иртәгә безнең Кыйгы районына багышланган тапшыруды күрмәй калмагыз. Бик кызыклы буласы. Сау булыгыз.